Mugenda mwankana, mugenda murabona rero mufu gusa, ugasanga biryoshe. None rero iyo mpanuro nayo nyene mu kiyago cayo je noyibaha, kuko ndamaze kubona abantu benshi bagira ngo iyo nkamenya imyaka namaze niga amashuri, imyaka namaze nkora akazi kari hano, iyo nkayibona hakiri kare nari guhindura nkiga make, ngakora ibindi, nkaja gutegura akazoza, kuko ivyo nize vyinshi vyari ivyo kunduhisha gusa, hanyuma nkaja gukorera abandi batazonshimira. Iyo nkiga kwikorera ibifasha gukura mu nzira ibibazo mfise kiriya gihe, nari kuba naratekanye, nari kuba ubu meze neza. Umukuru w'igihugu arakunda kuvuga ngo umuntu akorera leta araza atunze. Ikintu ni ikintu gihambaye cyane. None ubu wowe wokorera leta imyaka 35, 40, ntuko utunze, kubera byagwaye hari ingorane. Kandi warize n'amashuri, warize économie, warize agronomie, ukaca uvuga biba byagenze gute? Hari ingorane, ikintu kirakomeye. Kandi ugiye kubiraba niko abize menshi bagakora n'ubuzi bunini, kubaka étage ngo biragora, kugira pension supplémentaire kugira bavuna nibo banyine kuma bavuga ngo INSS, ONPR nayo ntakiriyo, mituweli ntakiriyo, aguma bavuga ivyo nyene. Kandi ugasanga umuntu yavuye muri sixième akaca atangura kuraba ibibazo vyiwe ivyo ari vyo mu buzima buri imbere. Wewe ubu nta ngorane afise, atwenya n'abantu bose, afise ijambo, ntasaza, muri mutoto, umukire n'abuzukuru bakina imipira, ese neza. Hanyuma umuntu yize amashuri menshi akagira ati reka nasamara, cyangwa agira uti twagire mariage na naka rimwe kandi twaranganye uburyo, none ubu we basigaye mu nzu yiwe, mbega ibihe byinjije gute? Abana biwe biga ahantu heza, urugo rwiwe rubateye iteka. Ntibariye yose ngo kuko bakiyafise bisodesheje bigikunda, kuko bagira bati mbere niho hagoye. None rero namwe mwicara muganire n'ivyo bintu, amahera abonetse ntimugire ngo reka tuyarye yose, ejo Imana izoduha ayandi. Raba mugire muti mbega aya mahera uko angana kose tuyavyaza ayandi gute, kugira ngo ntazohere, kugira ngo azokwame adufashe. Kandi ibyo rero ndabivuga kubera iki? Ibyo mubiganire mukabyumva kumwe, ibindi byose bica bikumva, ikindi kiyago kica gikunda. Muriko muriga gutegura pension, akaba ari cyo kintu ca mbere mushize imbere. Muriko murategura indero y'abana, muba muriko murategura gukundana, bica bikunda. Muca munasenga bigakunda, ko muba muvuga rumwe, mufise umugambi umwe we n'uwo, ibindi birasamaza bica bivaho. Nivyo navyo bikunda gutera icuka kibi bisamaza. None rero ico kiyago ikizobure cene ico kiyago, kuko abantu benshi bakunda kuganira ibintu bisamaza gusa, ibintu bisamaza byo bitagira akamaro, nka kumwe batwigisha kw'ishuri ibintu bidusamaza gusa imyaka myinshi kw'ishuri. Bigisha kubigisha byinshi n'ibyo kuguha amanota ngo bakomere amashyi, mugabo ibibazo nyamukuru uzogira mu buzima ntibabikwigisha. Mwese ndiko mwibuka ibintu vyiga muri primaire, ngo mobile, ngo imodoka ngo yavuye mu Rutana iriruka ngo ije Bujumbura, ngo iyindi nayo ivuye Bujumbura iduga yiruka mu Rutana, ngo zirahurira ahantu, ngo mugabo ngo imwe yaranyaruka cane, ngo yavuye mu Rutana saa 2, ugenda kilometero 60 kw'isaha, ngo iyi Bujumbura yakenda buke buke ko haduga, ngira ngo bizohurira hehe, ngo sangahe? Ni vyiza kubimenya kumbura. Jewe cane nkeneye ko wanyigisha ico bari guherako bari kumbwira bati wewe uri hariya mu Rutana mu Minyaganyaga, urashaka kuja i Bujumbura, uri umwana hariya ruguru ushaka kuja i Bujumbura, wowe uzojayo gute ko papa ata modoka afise, papa wawe nta mahera y'itike afise azoguha, wowe uzojayo ryari, uzoyarondera gute? Iyo bambwira ivyo bintu ariko baba bamfashije, babanje kunduhisha ngo imodoka ziriruka zigahurira ahantu, bakaza guhindura surface, ngo rectangle, ngo carré, ngo trapèze. Ntibambajije bati mbesha witongo ry'iwanyu ringana gute, genda muri pime muze mutubwire. Iyo bambwira ico kintu bakasha bati nake tongo rirakwiye kasha, ni rinini ubona ririmwo mbese gutuma umuntu. Atangwa kwiyumvira ivyo bintu akiri muto, wese ati: "Kumbe hari ikibazo, itongo ntirikwiye, none tukigwa hehe?" Umuntu baba bamwigishije neza baravuga ngo rectangle ngo surface bagira uku, ukashitaha bakubwiye iyo surface kivuze kimaze. Iyo bakubwira bati mu Bujumbura hariyo ama parcelles nini nini bizimvye, wowe uzoronka nini gute kandi biva n'ahiri kugira ngo iri heza ubigenza gute? Umwana akuriye kuri ivyo ariko ariga neza. None amashuri ari ibintu byinshi gusa amazi n'abantu rero bayaga gutyo, muriye mukabaye muyaga ibintu bito bito bitagira akamaro, atangora n'imwe bikemura gusa. Ivyo abantu bata umwanya munini ngo n'abagenzi bo mugenzi atamuyagira ibintu by'akamaro, ariko gusamaza na chéri rero atanguza ibiganiro bitafise akamaro, mugaruti ukatubwira nyamukuru ivyo turadushinga n'ibi n'ibi n'ibi, reka duhere kuri ivyo bindi ntibizobura umwanya tubiganira, mugabo ivy'akamaro kugira ngo tunezerwe neza uyu munsi n'ejo tugire iki, tuvyifatemo gute, ico kiyago gikenewe. Hanyuma rero amajambo yumvikanye, pension iziriruka izana n'indwara, kandi ivyo nivyo bibazo rero umuntu akwiye no gusengera, kaganira kaja kubisengera, tubifatemo gute, kuko abantu benshi usanga barasamajwe n'akazi bakoze imyaka myinshi, ukaruha kandi batagushimira, umengo ntiwoshimira kuko prime ntiziduga cane n'amanari barakuraho ahubwo aho kongereza kenshi. Ugasanga rero ibintu byo gusamaza birahaba no mu rugo. Muravye nabi rero birabandanya, ugasanga muraho musamara: "Chéri, chéri, bite?" Ibintu bitagira akamaro. Reka mwebwe hariya nta kintu na kimwe kizima muravuga, amasaha abiri araheze muriko murayaga. Muyaga ibiki? Yaga ibintu by'akamaro. Nimba bikora muza mugire muti: "Ikivuye mu nzira n'ukuri tuba tuyaze neza, iki tugitwariye umutwe tuba tuyaze neza," kugira ngo umwanya Imana ibaha muwukoreshe neza. Tuza kwiyumvira kandi mwicaye muri hamwe. Kandi ikintu cyiza rero ni uko ibindi byose bica byitondeka iyo muganira mugira muti: "Ntitwonone, ntidupfishe ubusa uyu mwanya, ntidupfishe ubusa aka kanya." Ibindi byose bica bija ku murongo, n'ibyahora bitandukanya abantu bica bigabanuka, insaku zica zigabanuka, kuko muzironkera uwundi mwanya. Kuja kwiyamarira mu kabari bica bigabanuka, kwambara impuzu zizimvye mutaratunga bica bigabanuka. None ukamara impuzu zizimvye urondera iki kandi utaratunga? Kubera iki? Uriko urasamara. Banza urondere ivy'akamaro, kuko kwambara ntaco bimaze utararondera bya bindi bikomeye nakudondaguye. Banza ushake wambare ibibayabaye kugira ngo ntitantuzovuge ngo Imana ntiyampezagiye. Kumva yaraguhezagiye, ubifata minenegwe nawe ko wari ufise ubwenge, ko wabona ukaraba icyo utakoze, ntiwicaye ngo ugire uti: "Igisumba ikindi ni ikihe muri ibi n'ibi n'ibi?" Warambaye neza imyaka 5 ya mbere, iyo niba nyite directeur, niba nyite ambassadeur, niba nyite giki, mu bisamarira ngo birakwiye, naho wariko urasamara nyene ntibiteguye. None rero mu kiyago navuga, muraraba n'ikirimo muri ivyo biyago, ntibibe ivyo gusamaza, kandi mwigishanye n'uwo muhanuje, muhanuze ku kintu kizima, ntimuhanuze ku bintu byo gusamara gusa. Muza nuko murafasha Imana rero kubahezagira, kuko Imana igira aho imaniye. Muza nuko murakoresha umwanya n'ubwenge Imana yabahaye kugira ngo bibafashe guhezagirwa, bibafashe kuroranirwa. Izo nizo mpanuro twobibutsa, murazizi, muzore muraziyibutsa mwebwe, muzogende murahanuza, muzogende murashishoza kugira ngo mwongereze ko n'izindi mpanuro, kuko ibintu Imana yaduhaye biratomoye. Umuntu arazi ico yokora kugira ngo amererwe neza, arazi ico yokora kugira ashimishe Imana, arazi n'ico yokora kugira yishimishe kandi ategure ejo heza. Imana rero irabahezagira, ariko niyo abahezagira musamaye, usanga byabaye imvaha gusa, usange havuyemwo ko mudakundana, ko mutanezerwa hamwe. Icyo gihe rero bizoba bibabaje. Tugomba rero kubibutsa ko mufise uno munsi ikintu kizobibutsa ko mugiye kunga ubumwe, kandi muzomugira ku kintu gihambaye, kandi muzokisunga Imana, ariko cyane cyane muzokoresha ubwenge Imana yabahaye kugira ngo mukure ingorane, intambamyi zobabuza kunezerwa muri iri banga. Ijambo ry'intangamarara twumvise rivuga ngo bahe bahangaze gushika mu zabukuru. Ivyo bintu mutabize uruhara rwanyu, Imana irabura hica ngo ibibafashe. None rero imyaka 30, ibyo byose mu bitego ni 30. Niyo ibibazo babeshye ngo hari imyaka bazobiraba hanyuma, nta iriho, ni 30. Iyo 30 utayikoze n'ivyo bintu ngo bikunde neza, nta yindi myanya, nta wundi mwanya uba ufise, kuko inyuma haca haza pension, kandi pension bose baca baguheba n'abagenzi baca bigirayo benshi, utagifata utagitonda ahantu, utacitwa izina directeur canke ambassadeur canke ingénieur. Hari abantu baca bose bikuma, ugasanga rero yose ari nyakamwe. None rero nico kizobafasha, kirabafasha no gusenga, kuko ibindi byose tutipanga tukamubwira muti inyungu izoza tugeze he, dufise iki? None muca musenga, mugasanga n'ibiyago byanyu bifise agaciro.